Maju lu, maju. Lah, jangan saya, Dan. Emang ini kelemahan saya satu-satunya, Dan. Wah! Ya, ngapain taruh sini sih? Bobo, kenapa kamu? Kagak, Dan. Jemuran gerak sendiri. Jangan pakai tawa lu. Siap, Dan. Begini aja takut. Ah, alah. Buset! Lu mau kotok mata lu. Serem banget dah. Takut ya. Bawa tadi pakai kupu. Malah nunggu gua lagi. Woi, Am. Ini lu. Mau bang? Ini lu. Ngayak mulu jadi anak. Bang, tahu gak bang? Bang Penjol bang, ketiduran di rumah orang bang. Kerjain ya si Penjol. Lah, siapa yang ngerjain Ci? Orang Bang Penjol ketiduran di rumah orang. Lah, itu ngapa lu cengengesan aja? Ngaku aja dah. Ngaku apaan sih? Orang saya cuma bilangin Bang Penjol ketiduran di rumah orang. Pagi, Pak. Pagi, lain kali kamu jangan manggil bapak ya. Iya, Pak. Pagi, Pak. Ya, pagi. Tolong kerjain rapian ya. Iya, Pak. Nasib dah kalau jadi OB, bagaimana kata bos? Ngapa sih, Bang? Ngedumel aja. Ya, gitu Mbak. Namanya orang kecil, apa-apa serba kurang. Sabar, Bang. Namanya juga bawahan, kita mah ya gimana jadinya ya? Oh iya Mbak, udah gajian belum sih? Kemarin sih saya udah transfer, Bang, ke bank. Mbak Dena. Mbak. Mbak, dipanggil dong sama bos. Iya, Pak. Tunggu sebentar, Pak. Ribet deh kalau bos udah datang. Dena, Mbak Dena. Iya, Pak. Bos lagunya kalau ada yang baru gede. Masuk. Pagi, Pak. Iya, ada apa, Pak? Lain kali kamu jangan manggil saya bapak ya. Baik, Pak. Ada apa ya, Pak? Bagaimana pengeluaran ikan tembang bulan ini? Hah? Ikan tembang, Pak? Pengeluaran ikan tembang yang mana ya, Pak? Maaf, saya tadi habis makan ikan tembang, jadi saya ingat ikan tembang gara-gara kamu. Iya. Mungkin hasil pengeluaran tambang kita kali, Pak. Nah, maksud saya itu tambang. Apa jadi ikan tembang? Mungkin ini gara-gara lihat kamu. Terus kita mau berangkat jam berapa, Pak, untuk meetingnya? Mungkin setengah jam lagi kita akan berangkat. Tunggu saya di mobil ya. Baik, Pak. Saya tunggu di mobil aja. Iya. Dena, Iya, Pak. kamu sudah sarapan belum? Belum, Pak. Ada apa ya, Pak? Oh, berarti sama kayak saya. Nanti kita sarapan bareng ya. Baik, Pak. Saya langsung ke mobil ya, Pak. Iya. Gila, sekitar baru gue. Caur. Mas, tolong ke ruangan saya. Iya Pak. Pagi Pak. Ada apa ya Pak? Kamu tahu alamat sekretaris saya yang baru nggak? Tapi jadi dia. Wah, saya kurang tahu, Pak. Emang ada apa ya, Pak? Kamu jangan bilang-bilang ya. Menurut kamu dia cakep bukan? Ah, Pak. Jangankan Bapak, saya juga demen. Oh, kamu tuh belum ukuran kalau sama sekretaris. Belum cukup level. Cukupnya sama saya. Ah, Pak. Maaf ya, Pak. Kamu kalau ngomong jangan sembarangan loh. Bisa saya pecat nanti. Bilang nanti kalau ada klien, saya mau meeting ya sama sekretaris. Oh, iya, Pak. Baik. Saya permisi ya, Pak. Iya, Mas. Ini sekretaris montok bener. Gua makin betah aja nih di kantor. Besok tanggal merah nih. Bisa kencan sama sekretaris gua. Aduh. Sialan banget, jam berapa ini? Sialan banget, Bagol, gua udah tinggal. Aduh. Buset deh. Sialan banget, sepatu gua siapa yang ngiket sih ini? Jadi jahat amat sih orang. Ada main bola di sini ya. Iya, dia kagak nyampe. Bismillahirrahmanirrahim. Woi, Bang. Dari mana, Bang? Om. Ma, Dom, di rumah. Bang, lu cariin mana? Suruh pulang. Rumah dong. Ah, lu sih pulang tadi. Gue nolongin orang. Gue ditraktir, diajak makan di Padang. Jauh amat, Bang. Makan ke Padang-Padang. Emang warteg kagak ada, Bang? Ah, norak bener lu. Dasar orang kampung. Makan di restoran Padang, bukan makan di Padang. Oh, makanan Padang ya, Bang? Yang ada rendang ya, Bang? Iya, Bang. Emang kalau emak masak kalau jauh. Palingan sepat glengek sama tembang jatuh. Tembang, tembang. Emang alunan lagu Jawa? Lah, iya ya. Pokoknya itu dah. Si Penjol kemana nih ya? Lu ngeliat si Penjol, Om? Lah, lagian Abang, komandan jangan ditinggal di mana? Lah, tadi mah di sono, di kontrakan Bapak Haji. Gua kata lama amat, gua udah berapa kali muter, belum juga kemari. Abang dikerjain kali. Jangan-jangan ya dapat orderan, dapat duit banyak, abang nggak dibagi. Lu apa sih, Om? Ngomong spasi banyak banget. Tapi bisa jadi sih, Om. Hah, aduh, lagi. Udah, Bang, saya mau pulang. Lu mau kemana? Mau main. Aduh, aduh. Om, mau kemana lu? Adek lu kemana, Gol? Lari cepet bener. Tahu tuh, lu nongol langsung ngibrit. Ada apaan ya? Gak tahu gua. Gue lu, Gol, gua udah tinggal. Mana gua sendirian di kontrakan Bapak Haji. Lah, kan situ sendiri yang ngomong saya suruh duluan. Lu tahu kalau, Gol? Tadi gua pas ketiduran, gua mimpi, Gol, gua jadi bos. Mana sekretaris cakep banget, gua montok banget, Gol. Buset, gua super main dah. Urup amat dah, tengah hari-hari ngimpi-ngimpi. Suwe banget dah gua lah. Gua lagi ngimpi enak-enak. Buset, pakai jatuh. Aduh, nyelabit banget dah. Wah, emang ngimpinya diapain sama sekretaris? Saya jadi curiga nih. Gua kalau misalnya mimpi itu bisa balik lagi, Gol. Gua mau pengen banget gua mimpi itu lagi. Buset, Gol, sekretarisnya dempelon bener. Ya kagak bakal bisa balik lagi. Emang ngimpi apaan sih? Lu tahu gak, Gol? Kan sekretaris gua cakep bener ya, Gol. Mana dempel bener lagi. Terus cleaning service siapa, Gol? Siapa tuh cleaning service ya? Aduh, cleaning service-nya lu, Gol. Aduh, lucu bener itu mimpi. Ah, sialan banget. Nyesel gua. Wah, iya lah, Gol, pakai damil hati. Buset, Gol, pas gua bangun, sepatu gua diikat. Pakai jengkang gua. Diikat bagaimana? Lah ya, diikat sepatu gua, pas gua bangun jatuh. Lalu udah mana senang banget, Gol, gua jatuh. Makanya tengah hari-hari mah jangan ngimpi. Apes dah tuh, sepatu diikat. Ini ngomong-ngomong si Panyol kemana merah tuh lama amat suruh ke rumah RT. Lah, situ emang nyuruhnya ngapain dia ke sono? Lah gua mau nyuruh si Panyol suruh laporan doang sama RT. Jangan-jangan dia dapat orderan kali, Dan. Buset, bener juga ya. Nerabit banget si Panjul. Masa dia tadi belum balik juga dia? Bener-bener. Gua hukum ntar tuh bocah. Si Panjul mana merah si Panjul ya. Hah. Selamat siang, Dan. Siang-siang lu. Senang lu habis rumah RT lu, senang.